my people. Now, welcome back again to my channel. Na me be the Warri girl. I greet una according to una time o. Anywhere you dey, dey watch me from. Good morning, good afternoon, good evening. I greet una. Una may God bless una well well o. For una to dey come my channel, I dey see all the subscribe una dey subscribe for the channel. God go bless una. So yesterday I drop one news for here about the dissolution of the chieftaincy title and all the committee for the kingdom. You know say normally for Itsekiri culture and tradition, once new Olu dey, wetin dem go do be say the chief, all the chief dem, dem go drop their bead. After that coronation, dem go drop their bead, dem go go house. So anybody wey be say the Olu call come back, na im go do wetin? Dem go give dem the title back. And no be say just dem go just come back like that. Anybody wey dey of good conduct, at least the Olu don know who be who be who, you understand? So anybody wey dey of good conduct, wey dey behave well, wey dey do well, no be say na cunny cunny person. If you look am, e go collect their beads. All the beads dem, dem know how e be. Dem get names, you understand? And their title, their juju, na you fit call am. Their fan, okay? So e get how we dey call am for Warri, different different name na we dey call am. So im go come give the bead, e go come carry am give dem back. So na so e be, na the ceremony dem do today. So I go dey drop the video, make una dey watch am. Another thing again today, hey, if you see the way dem receive Olu, dem receive am well for Big Warri, no be small thing. I go still dey drop the video. Abeg, make una watch from starting to the end. If una watch finish, I beg una, make una subscribe to my channel. No dey easy o, eh? Make una subscribe to my channel, abeg. I go see una for another video. God go bless una. Bye bye. Hello, sir. Hello, sir. Servant.